Veliki pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, šerujte i naravno šta subscribeujte na kanal. Ukoliko ste to sve uradili, napišite dole u komentarima hashtag jesam, idi srce na komentar. Kao što vidite, danas igramo, znači, kao neku vrstu preživljavanja. Napadaju nas te neke, ne znam, nija, znači, neke stvari, na primjer, sad vidiš, razumiješ, ovdje meteor, neke zajebacije, znači, nešto nas ovdje jebe, cilj je šta da mi preživimo, logično, ne znam ni ja, znači, koji vremenski period tačno moramo, znači, da ostanemo živi, ali bože moj, samo jako, samo hrabro. Uglavnom, ljudi, ovo će biti epizoda bukvalno chill, iz kojeg razloga, iz razloga tog što je jutro, ja okaz klopio nisam, imam dosta obaveza danas i ne dam se zajebavati nešto previše oko edita, iskren da budem, ovi ovdje su likovi našli mnogo dobar steg, brate, nije ni ovaj lik gluba, Jelly, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 2, 2, 4, razumiješ, te zajebancije. Kako ste vi, pišite mi dole u komentarima, evo ja pijem malo kafu, sam sekunda. Vjerujem da ste svi čuli tu i ja sam i dalje živ, što je mnogo dobra stvar. Tako uđe, evo ovdje desno vidimo koliko je ljudi još ostalo živo, tako da jebi ga i nije nas sve što još Bog zna puno ostalo, mislim ako je ko i umru, čekaj ba ljudna, nemoj se gurat jebo ti sebi kaj tetku. E sad, ako ja izrazim napolje, ja ću poginit možda, ali možda i neću, ajde da vidimo. Ajde izađem napolje da vidim, pošto sam ja Šone, evo vidiš, meteor nas neki gađali, te zajebancije, međutim, ostali smo živi. Zašto? Zato što je bukvalno ovo bilo previše lagano, međutim, ima stvarno nekih teških stvari, na primjer, dođe kao izazov da te kao ganja ubija tornado i te zajebancije i ti fazu moraš pobjeći, aj ti pobjegni tornado, jebo sebi mater, znači, on, man, ne izdal u petancini, ali realno gledajući, tornado je čudo. Evo je nova mapica, nova zajebancija, sad ćemo se malo da upoznat, mislim malo ću se upoznat sad sa mapom, pa ćemo vidjeti šta će biti kao izazov, mislim kao šta će nas sad ovaj put da ubija, mada sudić po svemu, alo, imao mjesto za Šoneta, tu, jeba se, pogide odmah, jebe vam mater i kud krenu za vama, marš u pičku materinu. Ljudi, poginuli smo, bože moj, samo jako, samo hrabro, svi dole hashtag u komentarima, znači, mislim, svi u komentarima sad hashtag ShonePro i te zajebancije. Čekaj malo kafe da srknem. Šteta što nisam sad ostao živ, zašto? Zato što sad napada kao ova plješćana oluja, sinek, ovo je zajebancija samo takva, ovdje od ovog, koliko god se ovo činilo bezopasno i sve, znači sinek jebeno je dobula, vidite tamo, tu su neke zajebancije, neke priče, ne, vidiš, tamo se kuće okreću, znači nema ovdje, a kamo ljudi, znači kad se krov sruši, šta bilo s čovjeka, znači, nemamo više šta pričat. Okej, ovi su konačno, znači, preživili, znači, ostalo ih je 2, 4, 6, 8 ih je samo preživilo, a pogledajte koliko je nas ovdje, ima nas jedno 50, brat. Dobro, sad možda i lupam, evo je nova mapa, znači nova mapa, idemo sad da vidimo koji će tu izazov da bude, mislim šta će tu da nas krene ubijati te zajebancije, mada sudeći po svemu, ja mislim da bi se trebalo negdje popeti visoko, jer ukoliko bude tsunami ili neka zajebancija, znači sinek, čisto sumnjam, prosto ne vjerujem da će preživjeti, ali ukoliko bude tornado ili još tako nešto slično, opet kažem, mislim, opet, čisto mislim da ću preživjeti, mislim, ne mislim, razumijete, malo sam ja puku, malo sam ja lud čovjek i te zajebancije, ali šta da vam kažem, ljudi, jeste se vi subscribe-ovali na kanal, da vi meni to recite, jeste? Šta nisi, subscribe-uj se, bolan ljudno, kako te nije sramota. Znači, stižu zahtjevi, imam ljudi, znači, oko 3,5, ali opet nemojte rimovat dole u komentarima. Evo ga, sinek, opet meteori, pa je li ovo moguće, ja se složi ko pipip i pogide opet. Marš u 3 pičke materne, jebote i meteor i se, pogledajte ovo.
Maš, maš, evo ovo su osobe koje su preživjeli, naravno, šta s one nije tu, jebi ga, šta da se radi ljudi, međutim, vjerujte vi meni, sad ćemo da preživimo, znači isto ništa, pa sad ovu, znači sam da vidimo koja je sljedeća mapa, ja odmah dok vidim mapu, ja znam, ko, mislim da, evo vidiš, opet ona škola, ona zajebancija, znači tu je opet nekakva kiša, jel je možda čak tornado, tako da možda je ipak bolje, ovo vidi onog haklera. Silazi dole hakleru međetski. Sinek, ako nas sad tornado ne pogodi, neće nikad. Znači, neće nikad, jebeš mu family, ali ja mislim da neće. Mislim da hoće, razumiješ. Tako da, gdje da sakrijemo, druže? Ajmo gore, bolje je možda, ali ako je tornado, bolje da sam dole, sinek, da mogu bježati. Ne vezi, aj vidit ćemo, sinek, znači šta je tu, je ne priče, ne zajebancije, ljudi skaču, tu je drama, znači sinek, oni bježi, pogledajte, onaj se pendra, ne zna nije on gdje bježi, gledaj, ulazi iz jedne sobe u drugu, ovaj se popeo ovdje na ove armariće, marš odatle, jebu ti sebi, kaže mater. Oj hljebe i bože, da li ću uspjeti, molim te bože, sam da preživim, nemoj me zajebavat. Oj, čovječ, ovo je napito, šta je ovo, ko zemljotres, neki, neka zeba. Vidi škole, sunce ti je, pa što dok sam ja išao u školu, se ovo nije desilo, jebem vam mater, već sad se našlo dešava. Pa ljudi moji, imalo ovo smisla, znači ovo nije humano, ja sam i dalje živ, iskreno mislim da ću preživjeti ukoliko nekim slučajem ne izletim u tri pičke materne, kao što je ovaj malo prije lik uradio ovdje, što je bio, ne znam, da li ste ga upratili, ako jeste super, ako niste, nikom ništa, jeli, uglavnom, jebi ga, šta da vam kažem, ljudi leti, ovaj skače, ubija, sem ga pogide jedan u zraku, znači nije od njeg ostalo, znači ni kiflica, sinek, od njeg više ni čvaraka, ne može napraviti, ali, bože moj, idemo dalje. Ovdje i dalje ovo se trijeze, sve je znači jebena situacija, dobu levi ovaj poletio, ajde, ma jaba ovaj hakler si nek, on može sve, on sve može, uglavnom, ja mislim da ću preživjeti, jer realno gledajući, znači, škola nije tu, ovo nas par što je ostalo, evo vidi, što je tu, pa šta reći, koju poslugu posrati ljudi, želim da vidim dole u komentarima svi, hashtag šta šone pro, logično. Next map, Launchland, tako se zove mapa, tako da, je sad moguće da bi ovdje možda mogao biti tornado, a možda i ne, otkud nikad se ne zna, razumiješ, ako odim visoko sjebaća, a light otiću, kaže visoko, ako ne odim, kaže, eto tsunami, a bježi, kaže visoko, jebem ti, kaže mater, ljudi moji, ja sam zvančno puku, ja zvančno nisam normalan, ali jeli to nije ništa neobično zašonete, jer kome duže prati zna, znaju kakav je šone kad ne spava, znači, kaže, momak je malo lud. To je momak, Malo lud. Evo ga tornado, znači ja samo što reče, bježi dole u pičku, ma evo nema, ja sam već poginuo. Op, evo ufat me tornado, posla me u tri pičke, ma pogledajte tornado životat. Znači kud ja pingam, kud, ma nema, to je strašno, pogledaj šta dole tornado radi, gdje on? Pa gdje je mapa, nije ovaj već nestala, nije. Pogledajte vi dol nevremena, pogledaj ti ono sinek, pa našta ono liči mater mu kaže jebe. Rekao sam ja odmah, znači ako se popnim gore bit će tornado, ako sam na zemlji bit će tsunami, ali eto, ja se popi gore i bi tornado i sjeba se odmah. Ne veze, youtuberi, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ako jeste, obavezno ga lajkujte, šerujte, subscribeujte za kanal i veliki pozdrav od Soneta.